Pakhatnak kan kal dingmi vancung pennak thawngṭha pakhatnak. Tipil petu Johan cu hung dir i nan sualnak kha kaltak cang hna u. Vancung pennak a rak pha cang hna tiah sual a theihter hna. Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam Mathai pakhat, Mathai ngan pali a hme hlei sarih. Jesuh nih nan sualnak kha mertak cang hna u law ti van peh ding um. Ka bia rak ngai u. Hei ti bantuk kha te tipil rak u ti bi kha. Aw misual ka si kan ti ko khan um awk a ṭha lo. Peh ding pehzulhmi um. Lamkaltu ngan pathum Lamkaltu ngan pahnih 38 Peter nih nan sualnak in i mer tuah u. Turn away from your sin and confess ti. Misual ka si tiah sual chirnak tuah u law tipil rak in u. Thiang Thlarau rak co u. Thla rak cam u. Rawl rak ul u hei ti pawl kha an cawnpiak hna. Lamkaltu a ngan 26 a hme 20 Paul nih nan sualnak in i mer tuah u law ti. Lamkaltu 17 30 Paul ṭhiamṭhiam all people everywhere are to repent. Sual chirnak tuah dih hna seh mi vialte nih khan te cu hnu ahcun salvation timi Pathian nih khamhnak an pekmi hi an hmuh khawh la, khamh an si la, khamhnak an co khawh la ti kha Paul zong nih aupi. Mark a ngan paruk 12 zultu pawl cu an rak dir cio i a dang a thlahmi hna zultu pawl. Nan sualnak in i mer tuah u law ti kha an aupi ṭhiam. Ezekiel a ngan 18 a hme 31 thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law thil ṭhalo nan tuah nan hlonh khawh khan tipil rak kan u. Cucu Pennak thawngṭha, vancung pennak thawngṭha pakhatnak an aupi hmasat cemmi si. Zeiruang dah sual an kan theihter? Zeiruang dah misual kan si an kan theihter? Adam sualnak kha kan i hrawm dih. Mipa pakhat sualnak kha kan hrawm dih caah a sualmi ka si caah khamh ka hau timi kha an kan theihter. A sualmi ka si caah thisen lonh ka hau timi kha an kan theihter. Cu hnuah khamhnak kong kha an chimh hna. Cucaah crusade hna kan tuah tikah khamhnak thawngṭha, rinṭhannak thawngṭha, zungzal nunnak kan chimh hna tikah pakhatnak kan theihter ding hna cu sual, misual kan si ti hi si. Luke a ngan pathum a hme pali le paruk karlak ah hin tlangsang le fingvo kha rak ronhter hna u. Pathian khamhnak kha an hmu lai a ti. All flesh shall see the salvation. Tipil petu Johan nih a aumi. Khamhnak kan hmuh khawh nak ding kan herhmi cu sual chirnak tuah. Cucaah ka zawn ah hin Luke a ngan 15 pahra hin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah va Pathian vancungmi hna cu an i lawm tiah a ti. Sual ngaihchihnak kan tuah tikah khan vancung ah lawmhnak nganpi a tlung. Cucaah ka ti tawn, kan nungak lio, kan tlanval lio, kan sual tuk, va kan nei, nupi kan rak nei, kan family hna tluang ti lo. Zei ruangah sual chirnak kan tuah lo ruangah a si cu. Pathian sinah ngaihthiam halo, na nungak na tlanval lio na sual tuk kha. Cucu vancung pennak thawngṭha pakhatnak an aupimi nan sualnak kha i ngaichih hna u law van peh ding um. Nan sualnak kha phuang cang hna u, chim cang hna u law van peh ding um. Nan sualnak kha mertak cang u, kaltak cang hna u law pe ding a um. Nan ruahmi kha thleng cang hna u. Nan zohmi kha thleng cang hna u. Nan ngaihmi kha i thleng cang hna u. Nan chimmi kha i thleng cang hna u. Nan tonghmi kha hlonh cang hna u, thlah cang hna u. Nan lungput kha i thleng cang u law nan kal tawnnak khan kal ti hlah u law nan ziaza ṭhalo kha hlaw cang hna u, ngol cang hna u. Nan ziaza ṭhalo kha ṭhinh cang hna u. Nan tlangsang kha ronhter cang hna u. Nan lam kilkawi kha dinh cang hna u. A kuarmi kha ruang tein tuah cang hna u. Pathian khamhnak kha nan hmu lai tiah tipil petu Johan, Jesuh, Peter, Paul zultu hna nih khan an rak aupi cio. I thleng cang u. Cu hnu ah cun khamhnak thawngṭha kha an chimh hna i ol tein Pathian an hrin ṭhan i ol tein khamh an i fiang i an hrin ṭhan i an i thleng. Thinlung thar, thlarau thar an nei. Thiang Thlarau an co ti khawh, Jesuh Thlarau an co ti khawh. Ka van lan lai. A cung i Luk a ngan pathum a hme pali paruk i kha si. Nan tlangsang nan fingvo kha ronhter cang hna u. A kuarmi kha chilh hna u. Lam kilkawi kha dinhter cang hna u cu. Cun minung phun paohpaoh nih Pathian khamhnak kha an hmu lai tiah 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 tipil petu Johan nih a rak aupi. Cu tikah khan sualnak a nei a sual lam a um. Cu chim duhmi cu mi pakhat sualnak Adam sualnak ah kan chung i sual ummi kha an chim duhmi si. Misual ka si ti theihna si. A sual lio an tlaihmi nu kha Jesuh sinah rak pe tik Jesuh nih sualnak a tuah bal lomi chep man chep hmasa hna seh ti lo hohmanh nih chep lo ten kal dih zeicah an sual dih. Cucaah repent, Bawipa ka ngaithiam, ka nungak lio ka sual tuk, ka tlangval lio ka sual tuk timi chim lo ding a nei lomi kan um lo. Kan sual ruangah khamh haumi kan si. Kan sual ruangah thisen luanh haumi kan si. Cu ruangah Pathian kha taksa in minung a rat i a nunnak a rak peknak kha si ti. Ok, a dang ka rak kal lai. Pahnihnak, Jesuh thih hlan khamhnak kha. Cucaah Pathian nih Evi le Adam thingthen ei ti la ti theih caah khamhnak hi a rak serpiak cang hna ti ka fiang. Ka hin statement 14 ka rak langhter lai. Khamhnak kan timi kha Jesuh a thih hlan ah a rak um cang. Biakam thar zong a um cang. Genesis ngan pathum a hme pasarih 21 saphaw hnipuan a serpiak hna a ti. Ahote Evi le Adam kha saphaw hnipuan a serpiak hna ti cu sa pakhat khat khat a thah tinak si cu. Tuzaka zawn hin sual ngaihthiamnak khamhnak.